Tabuk hwnkhe mui songnani bagwi ready. Bo yang kuisa mui songnani ready. Oro khe mosla rok ready. Tabuk hwnkhe mui songna nai tongo ang, kuisa mui. Hwnkhe phungni mui ta, hwnkhe tabuk morning walk rok, akorok khai phaibaikha, tabuk ang mui songsinai. Hwnkhe hindi to, mui songlaigrana. Hwnkhe ang tabuk oro moso rok, hasing rok, rising rok je paste khaimani abo rwi rwkha. Hwnkhe tabuk kuisa khiklai rwkha, hwnkhe o jaga jabur bo tongo. Ma mokol dokha. Bo ready rwkha, mo kutuk rasi tong tabuk tonwi rwgwna bono. Tei srapsani pore ang phainai phainai tung sukha mar khe. Kisa phatar no hogana. Tabuk khe mui kutugwi tongkha. Tei srapsani pore khe chini mui munnai. Dega bwsa kwtal. Oh, ba, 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 ba. Yang naisikani, yang naisikani. Oh. Are bapre, ali bapli. Naithokmani. Ei, biyang thanai nang, biyang thanai. Bua, jolijakmani naigidi. Tes nasigani yang. Uff. Tam tak dige rwni hai ama. O chini naithok dini bo bwsa asa khe ble. Ai, naisik di, naisik di. Nwng ano khatang liya de. Nwng ano khatang liya de. O, o, o. Jolijago bo ano. Tangjagwi le tongo se bo. Agi chini musuk tei masa tongmani abo dud sebjago ang bai. Mo to mwtai riya kho, hwnkhe aboni bagwi chwng dud sebwi maya kho ta, hapheno tangjagwi tongo. Tabuk khe tikhlaina naikha, hwnkhe ang dhoniya pata ri rikha, abo tabuk koli rinai ang. Dhoniya rwbai akoi koli rikha, tabuk bono ang tikhlai sinai, tabuk mai chasinai ma kusoka. Khe tabuk hwnkhe ang mai chasinai kok ang kuisa mui nakha. Omo khe to miya horni, bo mangso mosteng. Omo hwnkhe mangso baji. Khe tabuk mai chalai sinai chwng. Chwng khe kisa moso kwrak no chao do, haini bagwi ani mui tini belai khe mui yok soka. Wow. Alu kwtal bai. Thok soka. Ani bo dogi dogi ani. Aswk khe style khe ma swnam kani abo. Mui khe thokmani marang soka do, moso bo yok soka. Hwnkhe ang kisa mai se nagarna kho, norok bai ulo manlaino.